السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا فيديو جديد. في هذا الفيديو راح نتحدثوا على البيع بالتقسيط ولا la vente par facilité. واش معناتها البيع بالتقسيط وكيفاش نخدموا بها في ال système؟ عندنا un workflow بزاف قوي في le système ديالنا، راح نكسبليكيوه. même les documents اللي راكم تشوفوا فيهم لهنا كامل générés automatiquement، تسمى وثيقة ما راح تكتبوها بيدكم، كلش يخرج بال système، d'accord؟ accusé de réception، عندك لهنا ال contrat de vente، وعندك هذا le bilan هذا، très bien. وعندنا aussi ال fiche technique هذه تاع ال vente، واش فيها واش ما فيهاش، très bien. نبداو un exemple جديد، d'accord؟ وين تلقاو ال vente par facilité؟ الحاجه الاولى اللي نكونو على بالنا بها هي في ال client. نهار اللي تاجوتو un client هنايا في la liste des clients، ال client هذاك ماذا بكم تعمروا les informations ديالو تاع ال facilité. donc عنده les informations ديالو الفيكس NIF et cetera، وعنده les informations تاع ال facilité اللي يحتاجهم، par exemple la carte nationale ديالو، la pièce d'identité، délivrée par le père، la mère، l'employé، crédit، ال CCP ديالو، le salaire، كلشي les informations قاع éthiques، même l'adresse، يتعمرو باش يخرجو في la fiche technique هذيك، d'accord؟ تسمى ومن بعد واش نديرو؟ نروحو ال POS، نفتحو هذا، par exemple جعفر توقاي، oui، وعندو solde تاع 1500. نروحو نشوفو par exemple client واحد اخر، نروحو نعمرو les informations au hasard لهنا، نعمرو هكا au hasard، نختارو l'année de naissance، نقولو 2009 مارس، 9 مارس 2009. la carte nationale نديرو numéro au hasard، délivrée par أحمد، la date، نديرو la date، la carte nationale هادي نديرو mars juin، نديرو خرجت في 2024 février، 5 février 2024. le père سمير، سميرة، باش نديرو exemple برك. middle name محمد، emploi نديرو ingénieur، employé مصطفى، ال salaire تاعنا نديرو 49 000 دينار، CCP نديرو CCP au hasard. Très bien. هنا l'adresse Alger بيرتوتا، لهنا نديرو Alger، نديرو بيرتوتا. la photo نختارو photo au hasard. Par exemple نختارو فوتو تكون شوية صغيرة، par exemple هادي Algérie، نديرو adresse au hasard، ça y est، très bien. سوغارديو ال client، نروحو نبيعولو كاش سلعة. نشوفو لهنا، نختارو كاش سلعة نبيعولو، une chemise هادي deux XL، ولا نبيعولو تليفون خير، exemple باش يدير شوية. تليفون هذاك شحال يسوى؟ نروحو لهنا la table de facilité. Jusqu'à maintenant كلشي سهل. نروحو لهنا table de facilité، الحاجة الأولى كوشيو هادي vente par facilité، d'accord؟ من بعدا واش نديرو؟ نديرو nombre d'échéances تاع هذا السيد، على شحال ما يخلصها، خلصها على six fois، على 10 fois، نتوما على حساب واش ديرو، 12 mois، 14 mois، 10 mois. Eh ben نديروها 10 mois. Bon، jour du mois شكون واش من نهار، date début تاعنا، date fin maximum هو تحسب automatiquement. Par exemple ندير 14، date fin تحسب automatiquement، نتوما ديفينو date début و date fin تحسب automatique. L'avance شحال يمدلنا؟ قولو يمدلنا السيد 2 ملايين avance. Donc تروماركيو بلي 2 ملايين avance ما يبقى يخلص على 30 مليون، d'accord؟ يبقى chaque mois يخلص 3 ملايين. Type de paiement cash، très bien. لهنا نقدرو نديرو impression تاع كلشي، نقدرو نديرو aperçu تاع كلشي. كنديرو l'aperçu ديالنا نصيبو بلي فيه كورين l'identification nationale تاعو، la clé CCP et cetera، واش من نهار باش يدير prélèvement، les informations لهنا، cachet de l'APC et cetera. عندك لهنا ال contrat de vente. واش فيه article، شحال nombre de produits، versement zéro، le reste 320 000 دينار. كيف كيف هنايا l'accusé de réception. Très bien. واش نديرو دوكا؟ ولا هنا les déductions كي يولي verser. دوكا واش نديرو؟ نديرو payer. Très bien. Donc automatiquement كنا راح نديرو avance تاع 20 000 دينار. هو le système il est intelligent، automatiquement يروح يعمر 20 000 دينار، ما يديرش la somme complète. ونديرو payer. دوكا نجو نشوفو. Très bien. دوكا نجو نشوفو بلي ال versement الاول راه 20 000 دينار، بقاتنا 30 000 دينار، 300 000 دينار. نروحو واش نديرو؟ نروحو نروحو directement لل facilité، نروحو directement la page de facilité، نلقاو فاروق بورين. Très bien. هنا واش يخرج لنا؟ يخرج لنا كامل les échéances اللي درناهم des mois. سما هنا شويه bon قلنا ال facilité باش ما ننساوش، نروحو la page de facilité ونفتحو نصيبو les facilités اللي درناهم، les ventes facilitées. لهنا واش نلقاو؟ نلقاو ال numéro de série ولا la série، bon وقت ال série تاع هذاك ال paiement، نلقاو la date، ال montant، شحال خلص، crédit، et cetera. Donc par exemple هذه l'échéance قادر يجي يخلصها على deux trois fois، درناها باش ماشي شرط يخلص ال totalité، ما يقدر يعطيك هنايا 10 000 تبقالو 20 000 دينار. D'accord. En cas ال client هذا ما خلص هذه l'échéance، راح تجي لهنايا يصرا retard عنده، تجي لهنا تعطيلو 5 jours de grâce، معناتها مور هذوك 5 jours يجيك l'avertissement تقدر تاخذ معاه اجراءات. D'accord. جا خلص l'échéance complète، نديرو payer ولا payer imprimé، نديرو payer par exemple، نشوفو بلي هذه جات بال vert. D'accord. Très bien. نروحو نعاودو نفتحو POS، نفتحو هذه ال vente، نروحو نديرو facilité، confirmer preview، نشوفو effectivement بلي l'échéance الاولى، la déduction الاولى صرات ال montant تاعها 30 000 دينار le 5/7/2026. راكم تشوفو le 5/7/2026. Très bien. Donc هذه هي كيفاش خدمنا بال facilité. وثاني comme information ما هضرناش عليها اللي هي les paramètres تاع ال facilité. Donc كون نروحو ل paramètres، نروحو لل vente، لهنا لل vente، نروحو la table facilité، راح نلقاو les échéances وال pourcentage تاع chaque échéance. Par exemple كون نديرو 12 pourcentage نديرو 20%، نديرو 14 mois pourcentage نديرو 25%، فاهم؟ Bon ولا نديرو يقل، تسمى كل ما نزيدو لاخر نديرو 15%. D'accord. هنا les échéances تاعنا، تسمى باش من بعد كي نختارو échéance automatiquement ال prix يزيد. صح. Donc هاهم les échéances اللي عندنا، وعندنا واش من prix ندو منو، ال prix de base، معناتها échéance انت كي دير 12%، 12% واش من prix، ما الا تزيد 12% على ال prix de détail ولا prix de gros. Type de paiement اللي عندك cash facilité، cash CCP، et cetera. Donc هادوما les notes d'engagement كامل، les informations اللي يخرجوا لك في هادوك les documents اللي شفناهم بصح: accord facilité، note de reçu facilité، jour de versement avant le retrait. D'accord. Donc هادو هما les informations اللي تعمرهم في ال fonctionnalité de facilité. Donc ما بقى نقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.